Phen nangya wngkha. Yang tam khainja. Yang tam khainja. Thut. Sikok, sikok. Masa orang kaisa kok sai thangkha. Nini bagwi chok. So, good morning. Jotono tei salam sukal tak phungni time rok se pok thangma khe tak phungni. Wngkha na 9:30 rok. Thaichung bachao 9ta bachao tini. Hwnkhe watwi bai tongkha hwnkhe ba. Weather bo kaham hwnkhe thunani aram wngkha bai bachaya wngkha ta. Abo se bachakha. Tangwi hwnkhe naijang phunukgo tang, tangwi ma bacha naijang phunukgo tabuk. Ma bacha naidi room ni halat naila bwtang maikha. Bebak ri rok tikhlai bai se keche meche khai tongkha hwnkhe ba. Ma bachai khe tangmani hino. Naila bo kurma bo tangmani. Nogo kurma bang tongma hwnkhe ba o kurma no attack khai tong. Bang suka, bang suka. O ri bisingo o ri kwrwi da o ri rok bebak o jaga bwla. Hwnkhe o ri bisingo jotono kurma hap tong bai o. Hwnkhe o ri kariwi se, ri ni se. Aswk kurma mankha naidi. Samiya ta o ri o kurma rok tong hwnwi tini nor khe nor, nor te, nor te. Waisa bai manjak tong khe ta abo nang ri rok nosto wng thang bai. Ala ses. Mo bo ekta, duita, jeans bo tinta, mo bo charta, mo bo pasta, soita, mo bai kanjaya mang se. Hain sin tongo do, kwbangma le tongo, kanjaya mang se. Yang tongo pas, sar soita, ar satta, atta. Ge tongo. Hingke aswkno sul. Haiphano kanjak, kanjak emang se maximum kanjak emang. Kainwi kaitham se kanjago. Chuki rok arrange ma khaibaikha tini room sap khainani din sini. Tini Sunday khe obo school kwrwi. Ani to college kwrwi tabuk, college rok bondo, study leave manjak, college exam cholai tong khe study leave manjak ta. Abo college rok kwrwi hingke. Room rok sap khai. Saka o, saka da kaimya. Nwng kari thani, ang dumse rw wani. O kurma rok jodi se chai mankhe da. Bazar siri thas thas no, bazar siri chanani. Chinese rok hwnkhe rojak hwn to, sha shu shu sha. Rojak khe chalai jabo. Chinese rok hwnkhe shu sha. Hiya so hinwi. Borok aswk bazar siri se waisa mukbang hinwi YouTube o video khaijak kamo. Chwng le khibi si rw khe da borok waisa mano. Bazar se tha tha khe YouTube o. O waisa rok abo chopstick bai khe. Chawi se video khaijak kamo. Chana borok bo. Kurma rok chana tamba. Ano like o kurma norok kheremuk. Biyang biyang. Kheremuk kwrwi da, kheremuk bo kurmani same category se. Chana khe chai mano phunuk ya. Ri saka phrang tonu kheno. Ikor tong masa. Attacking kurma. Cholo maro, maro. Khar ka bole. Ei, nakal dona kaisa ostro no lajak, dona kaisa abo. Latha na lajak, latha ya. Abo ta. Clear. Clear kopal. Ai nong halat tam khanela. Bui bai. Ai kotorma se yango. Tongo. Biko biko. Bwthwikya. Eta khaijak. Oi! Tam sabo. Iko. Aro masa manjakha. Kurma attack khai tong kurma. Nai koi tang kharo. Tin, soi, noi. Ei, nang khe biyang kharsa, ha? Nang khe biyang khar, lachiya. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21, 22. Ba, 22ta. 22ta manjakha. Kera di tak room ni. Room ni lapa tak thang ke. Tamone sap phai bai tang. Ang maisa koi sokha mi hor maisa ya. Mano tam nang kasa jago an gitaro. Oh. Khe o borok confusion wng tongo. Tamno confusion wng tong nwng sala? Ha? Bo tabuk confusion tongo, chuki no biyang beranai. Kaipi jakha. Mono biyang beranai. O manwi kainwi o beranai sase confusion wng tong tiro. Olo manwi kabang kabang biyang beranai. Manwi kainwi no. O chuki ta sapta waisa change wng yang tei. Hake waisa, hake waisa. Oro waisa sapta waisa waisa change wngo chuki. Bokhorok ang suru se bokhorok mimi yang tei yang tei chunani. Tak tini jeng change khai ta ono saimaya. Sejao, sejao, tak tamnang khaijak nai, biyang tongni jao no do. Ang tisro mi hai do na. Hai yang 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 bur tong. Bur di. Ang tisro mi ha. Tisro mi ha. Khai thai le no. Do, khai nang ya. Aswk khe ta atwi tong kha, atwi khe tonwi ta, tamo atwi wng thang kha bo. Salai bamni. Ang khe tamo nugwi kha tak bo. Mwkhra khe cheseng nai do tini khe rok khe khna khe cheseng. Ai kha de. Ang ta phlangwi di, phelang yang bo. Pa, te bwswk, aswk khe tong kha. Phelang yang kam. Nang ya, aswk khe tong kha. Nang khe tam khainja. Ha? Nang khe tam khainja. Oro ta khe mwsai. That. Suki suki sara rwi. Ayang la kau ma khadi. Yang tam no khai tam bekha. Khaidi tamo khaisi ma. Nang khaidi. Nang nang tes khaya. Khaidik, khaidik, khaidik. Khaidik. Wanju kobo, khaidik. Nang khai tongo dang ta mai sa gana mai. Me horo. Mai mai ko. Me honni mai sa jako. So mai sai na gana khata bok. Tongo di. So, mo hwnkha phungni mai mui. Ang bwtwi bai alu baja hwnkhe tabuk mai chai nai kisa. Bon bo ayang khai tongo thung. Ang tei khai maliya de, nwng khai tong di, just ang mai chagana. Mai chagana mai chai pai malai phiya twi. One eternity later. So finally tabuk khe bo yango ani room rok thik khai rwkha lai nang nukha na. Ang kakhe phano wan teisa, hwnkhe tabuk khe naila, tai ang mai cha bai je rokomani simi tabuk khe bachao. Tabuk komse kom 1ta baji no nai tongkha, baba. Tabuk se watwi thakliya je phungni simi watwi chengmani. Tabuk phano watwi thakliya, tabuk wngkha se watwi rok. Pa, hwnkhe haching wansukha thasingo je mane like watwi mang se wai tongo hwnkhe ba. Mwswk chanani muchung kha ta, like, fast food rok hwnkhe tamo sa hwnkhe. Hwnkhe wansukmung, wansukmung tabuk khe, mane je, mane wansugwi, wansugwi tabuk khe, decide khaikha je, tei de kunu kwrwi alu nogo tongo hwnkhe abo khai tamo sa hwnkhe aluni chop khaisa nai kha ta hwnkhe alu chop khainani bagwi tabuk alu gas o rwkjak. Hwnkhe tei alka manwi rok dogano painai. Taboni dogan thanani se watwi se thakliya wng tongkha. Aboni bagwi ta kisa nai tongo ta. Room tam khai rwkha na diko. Agi o bed yang tongmani, oro tongmani ta, ta khe yang tei khe wng thangkha ta. Agi yang hako tongmani, original tongmani ta khe yang vertical wng thangkha. Yang khe mo ano oro sopoi kha agi tongmani. Mo khwna soni khe teisa change wng twi wano ang room. Hostel ni bed. Hostel ni bed hai hwnkhe na yango. Watwi bo wamani ma hosukana. Phungni simi wamani takhon thangya ko. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini chop khaisanani bagwi yango kwma kwma thujak. Bo thujak ya se bo. Hwnkhe alu bo rwjak. Alu rwgwi tonkha. Hwnkhe tak dogan thangnai manwi painai. He, tang dogan thani. Nang thangnai. Nge nang ma khainai manwi. Hwnkhe tak dogan thangnai. Watwi bangmani, bangmani. Aswk aram khe nogo thwi tongma se tak tamnai watwi rok ongkhorwi manwi rok pai chana mungjak tongkha. O gana nok gana dogan tongo, oro aswk manwi rok manthokya hwnkhe se school bwskangni dogano thang tongo. Nare watwi bangmani, o ma bang sukha. Khe watwi bising bising no. Ang oro actually alu to tong nogo, hwnkhe kisa abo, tomato sauce paiginai, tei kisa biscuit rok bo nango, nok biscuit rok tangwi. Norok saimaya kok, mane norok saimana biscuit rok baksa saimana. So saimaya kok norok nai tongdi, ang norok tini phunuknani chop bahai khe khai, hwnkhe tei emni watwi bisingo ang yagra vlog se maya, mane thik khe video khaimaya ta, hwnkhe tabuk khe nai tongdi norok. Omo, watwi bangsuka. Kharma chao omo. Dogan no khuluk khuluk hai anai phaikha do. O dogan open o. O dogan o borok tong. So, o jaga nang nakha sauce nakha, hwnkhe tei toktwi, biscuit tei kono naliya. Tei aswk manwi bo nangya, hwnkhe haino chanani manwi rok kisa naitang se. Omo hwnkhe ko, o Galbujung school bwskango, o jaga ni dogan pai tongo, ang aswk thangliya. Ani nogo no tongo, aro khe pailiya ta. Aro aswk manwi rok kwrwi khe bo. Hwnkhe oro tei kisa manwi rok nabaigwna, je nangmani manwi rok. Sauce nakha, hwnkhe toktwi nakha, biscuit rok tongo, Maggi rok, mo haino biscuit rok nango no, chop khai phuru. Hwnkhe Maggi kotor olo haino chanani nakha. Wng nai yang, obo kiri, kiri lom sung nai khe omo. Mane je o watwi je bahai continue khai tongkhe, longkha. Hwnkhe o daily vlog naina hwnkhe atwi kheno wngnai, daily vlog hwnkhe aswk mane like daily je ani lifestyle obo no ang phunuk tongnai. So norok chajagwi tongkha hinwi kha khaio. Hwnkhe kwrwng tongnai ani vlog bai haikhe chwng nai tongo norok. Hwnkhe tabuk ang nogo thangkheno chop khaikeno. Watwi bangsukha sibai sukha ani deherok. Hwnkhe nogo sogwi malai sio. Hwnkhe tabuk khe ko alu rok rukbaikha, hwnkhe mo khe alu rok rugwi, khugwi pai, mo kisa smash khai rwkha. Hwnkhe ta khe alu no age chwng kisa fry khai nanai, abo tamo sanai khe, alu chop khaina hwnkhe bono chwng kisa fry khai nanai. Hwnkhe bono aswk manwi kunu rwya, piyaj rwnai, hwnkhe tei kisa jira rok rwnai, som rok, moso guri rok kisa rwi. Hai kisa normal khe fry khai nanai khe ta. Yang khe karai norok nukha na, karai o khe thok rijak. Norok to sai, norok to baksa re swrwng na chop rok khainani. So je rwngya rok ni bagwi khe ang nono sai tongo. Mohai weather kaham watwi rogo khe norok like tam sana khe. Mohai watwi rok wai tong kha khe chana rok mut phai khe nok nogo bo khai se mano. Easy process. So aboni bagwi nono ang kisa share khai tongo recipe, chop ni recipe. Hwnkhe tak yang thok se saka sido. Oi, tei chakha na? Tung tongkha. Chakha na? Hwnkhe tak chwng oro kisa tabuk khe piyaj ri laisinai. Piyaj thangni nwng nini horo thangdi. Hwnkhe chwng oro piyaj rinai rwkha. Aswk capsicum rok na khe ri mano. Like, mane je add khainai khainai. Bo aswk kono manwi tam thani khe. Aswk kono aswk manwi nangya manwi ya, je normal no nai. Golden color wngsak kisa bono songwi nalaiya, golden color wngsak. Bono kisa fry khainai. Erpor hwnkhe chwng tam thani khe o alu no rwi sinai. Alu no rwbai paikha hwnkhe. Tabuk khe chwng piyaj golden color wngkhe ta khe, tam sanai khe alu no rwgwnai. Hwnkhe alu no rwbai khai, kono oro moso som rok rwya khe se. Sudu alu no rwbai kha. Hwnkhe oro tak chwng rwnai som rwkha kisa, hwnkhe som rwkha, swtwi, swtwi bo kisa rwkha, jira kisa rwnai, jira kisa rwkha, risum rok chwng aswk rwliya, rwna khe rimani risum rok bo, tabuk ang khe rwliya aswk kor bango. Moso guri, moso guri kisa rwkha. Bo, risum bo rwna khe rimani risum rok. Ang pok saka bai se rwliya. Mo khe chini chop ni filling. Tabuk khe aluk rok, mo aluk no songwi tikhlai rwkha, hwnkhe thanda wngkha. Yang hwnkhe toktwi norok nukha na. Hwnkhe yang khe kom khe biscuit ni gora gora khaijak. Norok biscuit no yak bai hakhe mosi rwi gora gora khai rwkha ta. Hwnkhe yang hwnkhe toktwi, no toktwi ni bisingni ta. Hwnkhe ta jotono no mix khai. Ei, tam cha nwng. Sikok, sikok. Masa no kaisa khok chai thangkha. Nini bagwi chop kwrwi ang kisa ban. Sikok khok chao nai la mo. Thut. Hwnkhe tabuk khe jotono ready khai rikha. Hwnkhe tabuk khe chop no dul lai sinai ta. Tongkha. Chop no bahai dul lai hwnkhe first ko o alu no nadi. Hwnkhe tei ko toktwi no bisingo dadi. Hwnkhe toktwi no nawi. Toktwi ani tok alu kom thangkha ta. Hwnkhe kiting kiting khainai. Maidul khaijak ta maidul. Tak mona kha dul bai kha, dul bai kha hwnkhe chwng waisa toktwi o hakhe bulainai do. Wngkha ani style se. Toktwi ni o jaga khe buli paiwi, mane tangwi bulai hwnkhe oro abo kwpharnai bwla. Buli paiwi o jaga o kok bon o je biscuit gora no Oro khe bolero bai sini ta. Tangwi hinkhe crispy wngnani. Abagwi chwng bono bolero saka saka thas thas sasongnani bagwi crispy. Norok chop rok nukya khudiba kwrak kwrak sakani laiya kisa abo wngya hinba. So aboni bagwi chwng bo hakhe rwkha. So chini chop ready. Tak chwng bono ser khe no paikha. Kwrwi. Tei alka dul bai gana wng norok oro tong. Bhai. Hey, where is my kathi? Hingke naigina chini chop bhaijak no. Kaini kaini khe sersin. Tu pizza. Hingke thok kom bagwi thok kisa kisa ma rw norok, thok alaida norok gwnang hingke rwdi pura kalai kupulung khe. Chwng khe kwrwi ba. Hai thok kisa kisa ma rw ta. Hingke ta khe chini chop ready wng tongo. Finally, tabuk joto kamrok paibaikha, serbaikha, hingke norok ani hala rok tongkhana. Camera tamo sijaya. Tei kolomdi kolomdi mangsi. Baire thanda watwi tong yang khe kolomwi kosto khaima tong chana bagwi. Tok khe kok kwrwi joto serbaikha, hingke ta khe chanani somoi. Hingke ang nono phunuk rwsio, norok phunuk ya khuna ani baki serkha, bai wngkha serwi pai tamo wngkha. Phunuk naigadi. You can see guys, this is the chop made by me. Naidi norok o chop ang bai ang swnamani. Hinkhe kunu ta aswk special kwrwi, just normal. Chakhe sai manai normal normal ya. Taka naikhe to normal no. Ang piyaj nai rikha, ang sauce, chili sauce. Hinkhe chagana ko. Let's try the first. Taka chwng first one try khainai. Bwthai wngkha, hinkhe bisingo bo bwthai wngkha siro. Normal no? Good. Hoka. Apre moso isa yoka ta. Moso rijak hwnkhe bwlai tlai. Watwi jorok tei tam nang basuk nang kya. Just enjoy. Watwi bai tong bairo nang sai tongo. Bas. Nang sa kana ko. So, tabuk khe sarik rok wng tongkha, hor wng tongkha, thumnani time se wng tongkha. So, ang tini tak sarik o tei kunu vlog rok khailiya, aboni bagwi direct paide sinai hinwi uansukha, tamo hinkhe belai video belai kheno, belai kheno lok sukha, hinkhe norok ba pura paina naikha, paina naikhe to intro nukglak, jodi se norok o intro ni, o outro nuk tongkha mani norok video paina naikha, mane ta paina naikha ta norok o video outro nukha. Outro nuklaiya mani no paina liya norok video. Hinkhe tokha video belai kheno lokha aboni bagwi ang aswk sarik o kunu vlog khailiya, jadi boni aswk ano vlog pairikha, hinkhe ta horo vlog pairi sinai, hinwi khakai ta kisa outro rikha ta. Hinkhe norok o vlog no bahai nangjak, bahai nangjakha comment khai sadi, hinkhe tai norok share khaidi nongni personal ni nong ang question rok tongkha hinkhe ano comment section o norok ano swngdi. Hinkhe khakai norok o video rok belai khe naithok jakha na, naithok jak khe ba kisa like rok rwdi. Share rok khelai norok ni friend rok bai o video no tangwi hinkhe borok bo ano mane ani vlog rok nainani naina wngthung hai ta, hinkhe tei ano bo subscribe rok kisa, subscribe rok kisa khailaidi, subscribe rok banglaidi. Hinkhe tini ni bagwi o chwng sinai malai sinai khwnani video, hinkhe tabuk koyekdin daily vlog, daily vlog phai tongnai, so norok daily ni video naidi. Hinkhe tini ni bagwi o chwng nai, hinkhe malai sinai khwnani video o. Hinkhe bye bye, good night, take care, bye bye.